Halleluiah. Halleluiah. Topa in a pawlpi a phuh ni pawi hunte hun nuam tak ang zang kha Topa in minthanna ngah ta hen. Nakpi takin lungdam mahmah ing. Tuni dinga i zak mah bangin ah tuni pen Zion Kapute pawi hi lo in ah pawlpi pawi hi in ah, tua pawlpi pawi ah Topa Kha Siangtho in ko innkuan hong lawng in ah thu um mite an vak ding cih hong lawn man hanga in pawlpite kiang ngen in ah, board-te kiang kinget tak ciangin ah board-te hong thukim in ah thu um mi, pawlpi mi khempeuh hong thukim man ah nakpi lungdam mahmah ing. Bang hang hiam cih leh hih pawi pen pawlpi pawi hi in ah, bang bai zong no innkuan lak pen hi thei lo, i pawlpi hi ding hi ci le ci a hi thei thu hi. Bang hang cih leh pawlpi pawi thupi mahmah, i pawlpi din ni ahi mah bangin ah, tua hun sunga hih banga, tua ni-a hih banga ko innkuan ankuang lui thei dinga thupha hong pia Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. Thu dang kong ngen ma in ah tua mah bangin ah Pentecost ni hih dana pawi lak ding tak ciangin ah, in mi ngai mah bangin ah, leitungah ci le sa mah bangin ah, u le naute kiangah zong bang bai zong Pentecost pawi hong sim un. In Pentecost pawi hong sim un maw. In Pentecost pawi hong sim un ci-in ah u le naute hong kisam in ah, tua khit ciang lai-a pi le pute hong kisam in ah, tua mah bangin ah hong pai thei lote zong bel ken kuamah hih leitungah ken bangmah bangmah lamdang ngaihsut ci bang nei lo. A yang en it ding, it ding, in ah tua sam. Bang zong pawi man ah en it in sam. Hong pai theite pen nakpi tak lungdam mahmah. A yang pai thei kei ua le zong bang hang, bang hang cihte pawl kei lam a om ngei lo. Aw, hong pai thei lo hi e, ci ziau lel. Tua in tuni in ah ka khuadak tak ciangin ah, in tua lak panin ah, in zia, ci le sa panin ah, in ka pianna ka pu, in zia ka pu Nang Tawngte nupa ka mu a. Tua khit tak ciangin ah sanggam lam panin ah, zia Nu Man ka mu a. Tua khit tak ciang zia ka tu Ang Pom, zia Evan Pau maw. Tua khit ciang Sian Deih mu ing. Tua ahih manin ah tuni-a Pentecost pawi hong sim ka tu ka tate zong in ah, ka pi ka pute zong in ah, sanggamte khempeuh hih Pentecost Kha Siangtho in a nuntak hun sung ompih den tawntung ta hen. Tua Kha Siangtho ni, tua Pentecost ni a kiphuh pawlpi i thukhun upna sungah Topa in a mite tua lam man thulak Kha Siangtho in hong tonpih ding in ah kei zong ka thungetpihna hi. Tua ahih manin ah thu dang kong ngen ma in ah, in thu dang kong ngen ma in ah, Huaino, Huaino zong mu ing e. Aw, Pakai zong maw. Kibehlap lap ei, Pentecost pawi sim. Lungdam e. Nakpi tak lungdam mahmah ing. Thu dang kong ngen ma in ah, Sian Lun te unau in ah Lai Siangtho lon ngana hong ci photphot leh tua amau unau in ah thu kong hong photphot leh hoih di vaw. Khut beng na ta maw sak vaw le. Thuhilhkikna a lian 6, a neu 4 pan 5. Israel-te aw, za un, Topa i Pasian, Topa khat bek ahi hi. Topa note Pasian na lungsim khempeuh uh, na nuntakna khempeuh uh le na thahatna khempeuh uh tawh na it ding uh hi. Sawltak a lian 2, a neu 38. Tua ciangin Peter in amaute kiangah, a mawhna un khutsik unla, a mawhna un hong kimaisak theih nadingin Jesu Khrist min tawh tui ka phum ciang un. Tua hi leh Nakpi takin lungdam ing. In kong gen to zalzal ding a, hih pawi hong piankhiatna thu, Topa hong lawnna thu hong gen ning. In ko nupa zong kiho khol cih zong hi lo. Kei zong nong theihsa mah bang un ah, hih dan khawng a pawi lak cih khawng bel a leitung pau in a ngen ni ci leng bel a uk lo khol lo zong a uatan, zong zia dan khawng a hi valval khol lo e. A yang Topa nong lawng in ah, March kha 19 ni zan, nitak kei nai 9 khawng a lum in ah, nai 1 a khang lo e, nai 4 sung. Tua sungah Pasian i nasepna lamdang ka sak veve dan pen tua nai 4 sung, ka ihmut sung ka nuntakna a beisa, ka nuntakna teng khempeuh video a et bang lian a hong kilak dikdek e. Hong kilak ka cih tak ciangah ka neu tawh kipat hi lo in ah, in Pasian thu mang lo a, leitung lam a pai a haksatna ka tuah cil a kipat tua ka suahtak ciang dong. Tua limlang et a, in a tomin hong ngen in a kitel deuh ding a, tua ka li thong pan a sikol hong kibulh pan a kipat, tua Jebet pan a kong taikhiat ciang dong. Tua a tawpna bang a khang lo ka hiam cih leh, Topa aw, nangma thu um hi in ah, nangma min hong daisak ding ka hih leh ka nuntakna hong laksak inla, a yang na gam le lei a ding, nang a ding ka nuntakna a kizang thei lai ding leh hong honkhia in, haksa sa ing. Misi a thosak thei ka Pasian na hi hi cih tua ka thungetna lian ka cih ciangah ka mang a ka thungetna lo tua Jebet a ka thungetna tua khit ciang khang lo lian. Ihmu thei nawn vet lo, ihmu thei nawn vet lo ciang ngaihsunsun, ngaihsunsun. Innkuanpih nu lah ihmut nuamsa mahmah. A yang a la a tua a eina khatna tawh kiphot ngop liang ding lah. Mi lungsim cing lo le sam lo cia maw. Zite ihmut nuam khat pen va phot ngop le cing lo sam lo cia. Ngak hithiat. A yang a thu ngen ngen mah ka lungsim a pen, kei a pen tua hi, hi. In Pasian pawlpi a phuh ni pawi la ding ci ka lungsim a pen bel kei zaza kizo hi ta. A yang nupa i ciang a nupa kizawh nang hong kul ei cia ken ama ihmut sungah ken ama cia bengbeng in ah ama lungsim Topan lawng cih khat a thu ngen ngetsak e. Hong khan lawh tak ciang a thu dang hi lo. Ka ihmu thei vet kei hi ziau e. Bang hang na ihmu thei lo ci. A tua a hang zong gen lo in Pentecost, tunia pawi maw. In Pentecost pawi pen tukum pen i khua i ta lei lai ah i lak kul di ka cih leh, a hoih ngel ve le hong ci e. Tua pan bel ka lai. Zion nem pen bel kipsak lian ka ve ken maw tua pan pen. Tua pan a ken Zion nem kipsak lian hi ngei. Tuat ve ua. Khang lo bek a hong thukim thei cih pen tua a nasia luai ven. Ka cihnopna in Pasian nasepna ban a zong maw. Ama nupa cih khawng maw, hih bang pawi lak ding cih khawng i a taktak na kei bang nong thei mah bang khat bek nasem kihi in sum bang ziam khat a bei ding khua tawh hi lai tawh hi cianga. Amah zong hong thukim kei hen la hi leh baih nuam tuan lo ding e. A yang a hong thukim zan kim pia pen kithimna la lian ta. Tua pan bel e nang nu bel zan nem bel man taktak ta te ci lian e. Ka lungkim mahmah. Tua pana pen ka ngaihsunsun, ngaihsunsun, tua pana pawi la ding ka nih va kithukim ta. A yang pawlpite kiangah bel bangmah zasak nai lo. Ina ka cihnopna khualam tawh go ut kai cianga. Khualam a pen, ama khualam a pen pawi la ding cih khawng om khin thei a cia maw. Ken a kituak a lak ding cih khat tua. Tua Topan viru bang ang la a ka han lawh bek a tua khualam a tua kituak lak ding cih pen Topa hong hopihna. Tulai pawlkhatte pau dan hong hopihna cih leng a kikhial lo zah dawh ka lungsim suak ci dan suak ai cianga. Tua pana khualam phone la ngah zo ngei lo, ngah phone setset ngah zo vet lo. Tua pana April kha ciang khualam phone ka set leh kingah. Bang bai om nai kei, om kei hong ci tak ciang om kei le ko la lian ding hi ung. Ci pah tua khualam ah a kitel, khualam ko khit tak cianga ei lam 11 hong pha sat ta di vaw. A tua ei lai zong, ei pawlpawl zong pawlkhatten ahi bak om thei cia maw. Kei zong ci suan hopih pah. In hih lai-ah Pentecost pawi lan la nuam ung ci tua ciang man kizasak in hih ciang tung pawlpi hong thukim cincin hi. Ka gen, ka cihnopna pen, pawi hong piankhiatna pen ken zong ka ngaihsut tawm zong hi lo. In Pasian in deihna khat nei hi ding hi ci-a tua pana nasia taka thu ngen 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 inah tua ka nget tak ciang ka lungsim ah bang om hiam cih leh bangbang ahi zong inah in Tuimang UPC pawlpi, Tuimang khua pen hih lungdamna hih sawltakte upna i cih hih Pentecost ni a kiphut pawlpi cih khol tawm khan bek ning e. In tuni pen in Pentecost pawi ni pen in Pentecost pawi i cih pen in Pasian ka mi a cih i Judah mite a pawi thupi mahmah hi in tua ni in Pasian in pawlpi hong phuh man hanga en tua Pentecost Pasian pawlpi hong phuman hanga, en tua hanga tun tuni pen hun thupi a i zatna pen tua a Pentecost pawi, a Judahte pawi hang hi loin, hih ei pawlpi din hang hi zaw hi cih pen tua zong ngen nuam ing. Bang hang hiam cih leh, bang tawh kibang hiam cih leh, naupangte tel dinga pen hih US gamah pen July 4 hi a, US te in suahtakna ngah pen July 4 mai mate. July 4 pen hih US gamah pen zum khempeuh kikhakin mi khempeuh a lungdam mahmahna pen July 4 ahi hang hi loin, tua July 4 ni-a pen hih US in suahtakna ngah man hanga, tua hanga pawi nasia taka kibawl a, zum a kikhakna tua hang. Tua mah bang tuni-in ah ei pen taten zong tua Judahte pawi, tua ni 50 pawi hang ei a lungdam masa hi loin, tua ni-in Pasian pawlpi phut tua hang hi zaw hi cih zong ngen nuam ing. Bang hang hiam cih leh, amah pawlpi phuh cih tak cianga bang ei a dinga bang hiam cih leh, in Pasian mi hi lo khat pen Pasian mi i suah theih ni. Pasian pawlpi hi lo khat pen Pasian pawlpi i suah theih. Tua ciang Pasian kiang i tun theihna kah lei hong kidawh ni manna tua hanga Pentecost pawi ci-a, tu hih ni-a pawlpi kiphut ahih manna tua hanga tu ei hih pawlpi hih a um, tua ni-a Jesu Khrist in a phuh pawlpi a um thu um mi khempeuh in tuni pen nasia taka pawi thupi a i zatna pen tua hang hi cih pen tua zong ngen nuam ing. Tua pan na ka nun deng a zom to kik leng ka lungsim ah pen thu ngen ngen, thu ngen ngen in ah, ka nasepna ahi zongin ah, zan ahi zong kei pen tua khit tak ciang zan nih i mu thei lo leuleu. Tua khit ciang a yang tua bel a nih a bang nih cih zong tel nawn khangin, zan nih mu thei lo, ka ngai mu thei lo ciang bang ka lungsim ah om hiam cih leh bang hanga hih Jesu Khrist phuh pawlpi pana hih upna um khin a bang hanga mundang ah om thei. Ahih kei leh hih pawlpi sungah om ngeng uh a, hih pawlpi sungah om ngeng nan member ei tun tua tak ei bang 300 i phak leh tua tak mi siangtho nakna hong tung taktak leh hih 300 in ah i leng taktak diam cih bek ka lungsim ah hong suak. Hong suah tak cianga bek ka lungsim ah bang om hiam cih leh, aw, pawi la ning in ah, in zia kha lamah ka pianna, taksa ka pianna Zion pawlpi ah pen tua pawi ka lak tak ciangin ah, bangmah ahi zongin ah, midang bel vei lo cihna lo, bang hang cih leh Tuimang bang hih lungdamna thu in Pasian mi zat hon khat in zong tangko khin. Tua cianga cialpi zong vei bang hon khat in kibawl khin. Tua cianga tua local siate zongin ah, thu um mi khempeuh zong hih lungdamna thu tangko zawh pen kum 30 val ta. Ahi hanga tua a dang hih a um lote bel veina khauh taka hong om nawn lo in ah, tua hih a pawlpi huang sunga a omte le tua hih umsa a ci le sa hanga a pua a pai te khete cih pen ka lungsim ah khauh taka veina hong om tak ciangin ah, bangbang zong sia ko dih ta kiho na, bangbang zong na ken kon kon pawi, i khua pawi la dingin ah, pawi lak sawm ung in ah, mailam a thei khang tu laitak lian na pen kei lungsim ah ka vei dan pen i Tuimang khua kum 15 Topa na nasepna sungah tua nang om sunga in Pasian pawlpi sunga omsa zong hon khat a paikhia zong om. Tua khit tak cianga tua a khangkhia hon khat zong hih upna tel lo om dei ciangin ah, khuadang thei khang na ei tu laitak ei khua ding na nang mah hoih pen ei man na bangmah zong na paito pai in hun khat hong ngelpih inla, ni nga ni a kipat cialpi bawl dingin ah, kigin ni pen tentan deihtak pia ding. Tua pen hih mundang pan ka cih nopna hi a, hih pen cross a pawlpi ahi lo maw, mundang pan pen hong pai kei hong phamawh lo, ei a sung teng deihtaka tentan pia ding upna. Hih Pentecost pawi Pasian in Jesu Khrist a pawlpi koici phuh hiam? Jerusalem pana hong kipan ding lungdamna thu a cih pen bang hi mawk hiam? Cih in ah thulu in ah, aw, hia lawmten laklak ta hia, hih zong nen kawmkawm un la, in i thulu dingin ah Jerusalem pan kipan cih hih ni in ah, tua thulu in ah hih dingin ah tua deihtakin tangko ding. A yang Topa lem a sak a, gumngah mi hong kibehlap a, Jesu min, Pasian thu hong kibehlap le hoih sem hong kibehlap kei le zong tua in Pentecost pawi lak hun sungah Jesu Khrist a phuh pawlpite i doctrine tuate i paidan deihtaka i tangkona pen hun khat ciang pohkhia veve ding hi. Bangbang in zong na hong hanciam, nang zong hanciam in ci-in ah, ka kiho ven amah zong tha ngah mahmah in amah tawh tua monu Muan Niang a ci tua ei pawl so, lasa siam mahmah maw, no innkuan hong kithuah to un la ci-in tua hih to in ah, in Pasian thupha tawh tom ngen ziau ning in ah, in amau paito in vaiva a zong Facebook a zong mun ni in ah, Pasian in ah siapa Mung le Kamten zatsak in ah, mi 43 in Jesu min tawh mawhmaina hong la hi. Halleluiah. Kha baptaina ngah 30. Halleluiah. Na siasa ing, na siasa ing. Nakpitakin ka lungdam mahmah hi. Mihing khat nuntakna pen in Pasian phuh pawlpi sung huang sung om maimai hang tawh gupna kingah ding hi lo hang a, Pasian i hong piak thukhun i upna hang gupna kingah ding man na tua, Pasian piak thukhun Jesu min hang mawhmaina a la 13 a om cih pen nakpitak ka lungdam lua hi. Halleluiah, halleluiah, Topa hoih lua sa ing. Pasian hoih lua, i Pasian biaktak lua sa ing. Tua hi ciangin ah nakpitakin ah ka lungdam mahmah in ah, Lai Siangtho sung Mate a lian 15na a neu 8na sung i et tak ciang bang ci hiam cih leh, mihingte bawltawm tawh kei hong bia om ding ci a, Mate lian 16 a neu 18na sungah hih suangpi tawh ka pawlpi ka lam ding hi a cih om in ah, Jesu Khrist in ama phuh pawlpi om ding a, amah bia veivei pen mihingte bawltawm pawlpi om ding hi cih pen a Jesu i Pasian tawh vantung gam neipa in zong leitungah a vak lai in genkhol a, tua genkhol mah bangin ah tua tak thu um mi leitungah thu um lote ngen kei ni, thu um lo hih milim biate le a tuamtuam bil nang ngen kei ni. Pasian a bia vantung gam a tun sawm sitset, Pasian bia honpa hi, Pasian bia gumpa hi ci a, ama kiang a tun sawm sitset leitungah pawlpi tampitak om a, a yang pawlpi tua tak bang pen kei tampitak om, a yang kei theihna bang a 3000 val bang omte lakah hih za 3000 om hang na pen bel i phungpi pen nih bek hi. Khat pen denga ngen mah banah Jerusalem pana kipan Pentecost ni-a, tuni Pentecost ni-a Jesu Khrist ka suangpi tung, keimah suangpi ka hi ci a ama phuh pawlpi lungdamna thu om a, tua khit tak ciang tua ahi lo lungdamna thu Pasian bia veivei om hi. Tua pen a ning a tawng zong ngen nuam zong ngen, i ngen kei zong thei ding hi hang. Pasian biate lakah Lai Siangtho a tangtun dan, Mate a lian 15na zong tangtung a, Mate a lian 16na, a neu 18na zong tangtung hi. A hiang Mate lian sawm in tuni-a Pentecost ni-a a kiphuh pawlpi pen vankhua kongkhak le hell khua kongkhak ten zo lo ding hi ci a, tuate bek vantung gam tung ding hi ci a, ci mah bangin ah eite bawltawm ah Jesu pen sap ding hi lo a, Jesu phuh pawlpi ah ei i lut leh gupna ngah ding hi hang cih pen a telsiam Topa'n thupha hong pia ta hen. Ka lungdam mahmahna pen tua pen kei pil kei siam nai lo in ah ko innkuan tua pawlpi ah ka khial khak man na hih pawi hong la thei hi. Ka lungdamna na khatna tua hi. Tua hih pawlpi ah ka omna, hih lungdamna thupi zing ka san theihna pen ka pil man zong hi lo, ka siam man zong hi lo, ka hat man zong hi lo. Pentecost Kha Siangtho, tua Kha Siangtho hong telsak in, Jesu in a pawlpi ah hong thun lut in, amah vankhua mi le sa ding hong sang Jesu Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. Tua lungdam mahmahna tawh ka lungdamna khat, lungdamna nih hi, hih pawi ka lakna maw. A nihna pen laisak mah bangin ah ka kha bek hong um hi lo, ka pumpi zong um ci mah bangin ah kei pen ka nuntakna ding ah kong ngen mah bangin ah mihing lam panin ah pen hih pulpit tungah tua tuna hong ding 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 ah naupang Sian Lun ten Lai Siangtho lon ngah ding ci ngen kei, kei nuntakna pen mihing lam panin ah a nungta lo ding za a za dinmun ah a om. Ka om laitak ah hong honkhia pen tua Jesu Khrist man tua hang lungdam, tua hang hih pawi a la hi. Bang hang hiam cih leh kei tu hong tom ngen ziau leng, ka nuntakna pen tun leitungah mi a si tamtak om khin ding a hiang, tua misi khat pen a sanggamten a kiang pan en a, a theih vet lo, mel om vet lo de ve. Kei pen ka upipa zia Nuam Cin Khawl Nuam pa hi na, ka upipa, ka u Khual pen zia bek hong pai na. Kei hih dan a sik kol tawh hi la tu in amah ka kiangah hong om in, ka kiang pan en in hong thei vet lo. Ka mel hong thei vet lo. Kap zong hi vong a kap ko mah ci, kei kap hing ci hong en in hong um vet lo ve. Ka cihnopna sanggamte nangawn mel hong theih nawn loh zah dinmun ciang dongah pen mihing lam pan ci leng siavuanten zong zato kilak leng zong dam nang zong a om nawn lo ai ve, taktakin ci leng tua dan dinmunte pen. A hiang tun hih lai khawngah no ngap tantan a ngap dinmun a Topan cidam nang pia hi ven. Ngap taktak ka hi, no ngap tantan, ngap taktak ka hi. Tua pen kei hang hang, Pasian hang ahi. Tua hang a ka lungdam mahmah in tua Topa in tua zat lai muhsak tak ciang, aw, kei hih zah ciang dong a haksatna thuak a Pasian thu um, tua pen haksa tho dang ngen ziau ning, ong tom ngen ziau leng. Pasian thu um sa khat maw. Pasian thu um lote dan a i gamtat lian le bel Topa in lai tampi a ong ngen, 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 i man zawh kei le Pasian deih pen ama kiang tun kik teitei nang ahih ciangin i lungtang a khauh leh i thuakna khauh ding cihna lel e. Kei ka lungtang khauh hi ding ahi ve. A tawp dong tung kai cia maw. In Topa in hong hilh hilh, kamsangte tawh hong hilh, hong hilh hilh, a yang mang nuam lo, mang zo lo. Sum le pai nak deih lua, sum le pai hai a hai, sum ngahna ahi nak le bel ka sanggamte khat ahi zong, amau sum ci pen phamawh lo cih zah dong a sum deih lua. Luangkham lianga sum deih. Sum ngahna ahi nak le ngen den kumpi ban ahi phial zong luh a kul le zong luh ding, a olna le luh ngam. Luh ding zah dongah ka lungsim ah a om, tua zah khop a sum deih ngei khat ka hih ciang, a yang Pasian in pen 88 kum a naupang hitan ka phak laitaka ama thukhung, ama thu ka upna pen Topa in tua aman a ta hong pom khin ahih ciang kei ka sawi taitai hanga pen Topa in hong it mahmah in hong kaikai, hong hei hei ang kei hei zawh lo ka pat tak cianga kei tat theih lohna hong kikoih hi ziau ahi ve. Ka cihnopna pen Pasian thu umsate aw, Zion tanu tapate aw, Pasian thu i up khit nak a hoih taka i om le pen leitungah zong haksatna thuak lo ding hanga, a yang hoih tak i om kei le pen leitungah Topa in tua leitung nuntakna sang ama kiang tun kik ding bek Pasian gawl hi. Tua hi cianga ama kiang tun kik ding ama gawl ahih cianga haksatna tampi na thuak phial zong na man hong hawl, hong hawl, hawl dingin tut loh phamawh ding e. Tun kei zong hong hawl, hong hawl, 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 hawl in kei ut thu nawn lo in tua hanga tuni ciang dong mi phasang note bangmah ciang ken bel hih Jesu Pasian pen taisan ngeingei lo ding. Hih upna, hih thu um mite tawh kisai limlim, hih kipawlkhopna tawh kisai limlim pen bel bangbang leitung thu um ciang na ken bel taisan thei lo, bang hang cih leh kei mihing zong a suak nawn lo hong honkhia pen bel i Pasian Jesu ahih ciang cia tua hanga tuni ciang dong khat veivei thanem, khat vei lungkia thu na om mah taleh hih upna taisan thei lo kei mah bangin ah tua ka lungdam mahmah, tua kei hatna tawh hi lo in ah Pasian hong hotkhiatna hangin tua hong suahtakna dan zong pen video kilah bang hi le pen bel a lamdang mahmah dinmun a Pasian in hong hotkhiat ahih mah bangin tua hanga tua ken zong tua dinga pawi lak ding ka ngaihsut ngei vet lo pen tua zan khat ka lungsim a nai 4 sunga Pasian in cia video et banga ngetsak tak ciangin ah, aw Topa, nang deihna banga gamtang ding ka hih leh hong honkhia in ken ci nga, ka gamtat kei le kei a ngam, ka gamtat kei le kei tua Pasian ka kiciamna a tangtung lo suak ding hi nga. Tua hi ciang ci ngaihsun, ngaihsun, aw tua lantaka Topa mi siangthote in thu ngetngetsak a, ei khanglui pau in ci leng tua thu ngetngetsakte ken amau a ding, ei khanglui pau in ci leng in muinam khat bek ken bang hang khat vei zong nesak nai lo. Ahih kei le ken hih Pasian hong honkhiatna pia bang hang lungdamna thu kei in Pasian cidamna hong piak sepsa tawh bang hang lungdamna thu tangkosak ngei lo. Tua mission khawng ahi bel mah kipawlkhawm in ei i pa hanga ei innkuan mimal vai lo lo ve maw. Ka cih ciang tuate hong Pasian sei bel om veve bakin maw. Ei hanga bang hanga ken kei thatanga Pasian cidamna hong pia, zi hong nguan, ta hong nguan, na khempeuh ngap sitset a Pasian hong koih a, mite mah banga sum le pai hong musak a, bang hang ken khat vei bek kei a dinga thu ngenngente muinam khat zong nesak lo. Ken bang hanga hih lungdamna thu Pentecost mihing ci cianga bang hang lungdamna thu kei i sepsa tawh bang hang tangkosak, tangkona hun la ngei lo cih lungsim ah hong gom luai a man hanga tua hanga tuni pen pawi ka lakna pen tua hang hi. Neih man zong hi lo. In Pasian i hong sawl Pasian deihna hang ahih mah bangin ah, tua mah bang Topan thukimna hong pia in ah, dengai ngen mah bangin ah, Jesu Khrih min tawh mawhmaina la mihing 43 bang om tak ciangin ah pen lamdang san Topa aw, na deihna, Topa na nasep nopna, na nasepna na siasa ing cih tua bek. Bang hang cih leh kei sep hi tuan lo ei ciang maw? Kei sep hi tuan lo. Topa na nasepna na siasa ing ei cih bek hi. Kei mimal ah zong ka kiphasakna khat zong om lo. Kei sepna zong hi tuan lo. Topan gup ngah ding, a cing nai lo, ama mopuan silh nai lo hunte, tuate hun ding pia in ah, siapa mun kam zatsak in ah, na ka lungdam mahmah hi. Tua hi ciang tuni-a sau, kong ngen ngen ka lungdamna pen nam nih maw. In hih Vankhua le mi ka suahna, hih Pentecost mi ka suahna, hih denga Jesu Khrist in ah hih Sawltak lian 2na sunga Pentecost ni a pawlpi a phuhna sungah kei a hai penpen, a pil lo penpen, bangmah thei lo penpen, pilna tawh le kei a ngah lo ding penpen, hang tawh ngah lo ding penpen, bang hanga Vankhua le mi suak zen ka hiam? Ci ka lungnak dam lo hi man na tua khatna hi a, nihna, mihing zong a suak nawn lo khat pen mihing hong suaksak pen Jesu hi lo hiam cih tua hanga hih nam nih tawh la hing. Topa in thupha piaksak ta hen. Innkuanpih nung pai phen la, in bangmah cihtak kei zongin ah tuni ka lungdam mahmahna hangin ah Topa in hih lai munah leitunga gam khangto penpen, i utna gam penpen ah ngomsakin, hih lai mun i tun hangin ah i thuppih mi, i biakpiak khoppih ding mi om kei leh ahi thei lo hi-in ah Topa in pawlpi hoihtak hong pia in, tuate lakah zong Pasian in a nasemte, Pasian in ah a thu um mite, leitung thu hi ta leh, kha thu hi ta leh, bah a cimawh om laitakah a huh ding, a kem ding tuucing sia hong piak man na tuate tung ka lungnak dam mahmah in ah, in a cihtak kei zongin ah amau lah i tawmcik ko, tawmcik kei ko hih zawh tan ci ni. In amau tua pi nong kai man na, innkuanpih nu, ya, Zion nem kip thak nam tai ci maw. Cih thei, a yang bel mun khempeuh sap di tuan lo e maw. Mun khempeuh a sap di bel Zion ka pu bek in maw, amah hi tuan lo. In a yang a kipsakna. Tua a man in tuni senior pastor pa, Sia Reverend Michael Lian pai leh, Sia Michael pen, ziang ding aw. In Tuimang ah Zion pawlpi hong din tak ciang a 98 kum na revival khawmpi tungin ah Topa hong zatsak mahmah in ah ama tungtawn a Topan tu ni khat a mi a kituiphum 70 hi in tua khit ciang tua tunga i din um ing ni khat a. In tua in hong zatsak mahmah in ah ei Zomi sungah, ei pawlpi hi lo, ei Zomi sungah Pasian nasem, Pasian kamsang tun kum 30 val, kum 40 val bang Pasian nasem bek lang Pasian na kamsang za pia na khempeuh hih theihna pia in ah sak le khang a hoih vet lo in ah tuni ciang na hoih lo bek tham lo in ah hih pawlpi lakah senior pastor ciang dong a Topan lap sangsak. Hoih le pen senior pastor cih hla member zong a cing nawn lo ding a ve maw. Hoih lo bek tham lo in ah senior pastor ciang dinmun ciang dong ding a tuni ciang dong Topan tonpih sia pai man na innkuanpih nu nong piaksak a man san sak leh. Lam mahmah in. Zion nemte innkuan Topan a Zion min kipsak ta hen aw, Topa thupha. Sia Reverend Cin Za Suan hong kahto leh. Sia Suan pen in Tuimang Zion pawlpi ah pawlpi din laitak in amah zong khangno tangval hi in ah Pasian pilna pian tan sawm ong in ah uanthan sem in ahi hangin ah tua a innkuan nuntakna uh sangsia nusia Pasian nasem ding a lai khangno sang kah ngiat hi in ah. 80 tua kum a kip, a taktakin tun i tom ngen ziau hang. Innkuan sungah mah tua taka Nu Niang Tawng, Nu San Cing a piang khin na tua na sang kan piang khin mate. Nu San Cing ciang piang khin ding in ah tomin ngen khang lui pau leng tuai luai mahmah ding ai ve. Ama innkuan sungah nek zong pen amah bek, ama nek zonna pen sangsia hi in. Tua sangsia nusia Pasian nasem ding a khentat ngiat lai tua sang kah in. Tua bek tham lo na Zion pawlpi Tuimang senior pastor sem in ah tua taka Zion pawlpi sungah sia in Reverend Hau Za Khup ka cih kei, tua pen kei nau hi in ah in pawlpi huh sia in tua ka naupa bang pen hih ciang dong nambat khat na Pasian hi in ah ci le sapa nang pattahsak pen Sia Suan hi in ah na khempeuh ah in tua hun a kipat Pasian a dia khentat mah bang na hih lai pawlpi ah tuni ciang dong Pasian tuucing ding a Topan lap sangsak in ah thupha piaksak man mah letsong sang ding in ah lungdam mahmah hi hang. Topan thupha piaksak semsem ta hen. Reverend Suan Za Khup kahto leh. Sia Khup pen i theihsa mah bangin ah in tuhun pen leitungah Lai Siangtho sungah a om ngengu nangawn pen hihte pen a paikhial hi hong kicici in ah ei Zolai-ah i sim ngengu, i muh ngengu nangawn pen hong kikhem in a tua hong khem zawh a kei vua leh Hebia in tua ci ci hi, Greek in tua ci ci hi ci a thei lote khia hong khemkhem in. Ahi hang Pasian in tuni, tu in ah i pawlpi ah Hebia ahi zong Greek ahi zongin ah pawl dangte ka cih nopna pawl dangte taih ding cihna hi lo e. Mite i khemna sungah a mite lungham om laitak awk tua lawm pawl dang tuate in tua cih peuh a hiam ci a dot theih dingin ah mipil Topa in hong pia in ah a taktak in ah hih in Pentecost Kha Siangtho, Pasian Kha Siangtho a pha lote in pen ei Zomi sung bangah pilna nei uh tak ciangah pen kipicingsakin zim lua a sa pahpah om e. Ahi hang tuni ciang dong siapa pen a pil a siamnate khempeuh Khazih le pawlpi a ding hong zatsak in ah in a kisapna munmun ah in sawltak pawl pilna na cih le pilna, kha a kisap le kha a ci thei sen dingah Topa in i pawlpi ah sia hoih hong piak man na lungdam mahmah. Letsong a pia in nun le. Reverend Cin Ton Thang, tua hi i piakte bek i ngen bang, i ngen damnam hanga tua zah a thup, a van pia thupi lo maw, a yanga nakpi taka Topa in itna tawh piakkhiatsak nai manna amau zong a zan dang tang zai mani Sia Thang pen, Reverend Cin Ton Thang pen Malaysia kei bang nak theih mahmah ina, Malaysia pawl, Malaysia bang pen ko tun khawnga ei upna, ei pawlpi cini hi sawltakte upna tunia Pentecost in a kiphut Jesu Khrist puh pawlpi bang omna het lo ina a yang ina om nai lo hang ina hi a thum mite kia thungetsak ang vak vak amah amah hi ina tua in a zu ham thuak ina Malaysia tua khit ciang Malaysia Zion pawlpi bang bai zong ina in mun i cia upna kibang lote tawh kihih pe lawmte ong dep lum baih mahmah, ong kidep baih mahmah i ciang cina pawlpi Zion pawlpi phuh khiatna bangah a mapang mahmah khat hi ina tua lai bangah pen amah a man tampi tak ong kalsuanpih ina tua hanga zong pawlpi ding ci leng ama hang ama tam ama pan ama tampi panna zong ci leng zong kikhial lo khat suak ina ka ngen na bulpi bang hiam cih leh a om omna Pasian pawlpi itin Pasian thu pen daipih ngam ina thuakna minsiat kul minsiatpih ngam siapa ina in tuni ciang dong Topa in zatsak mah bang ina ama tawh lungdam mahmah ina kei bang khat vei tom ngen ziau a leng ko vengah innpi vengah pai laitaka pen thu ngetsak ina a khe kai le khedap sia mahmah e. Sia tak cia ka lungsim Topa in hong lawng luai cia a lai hi hi banga khedap sia hi thei kei ci. In nainai hi le nainai lutpih ina sia na deih penpen khat lau. A yang en nainai a khedap mante bek i theihsa e maw? A tam man luam lo ai cianga a ei dinmun tawh kituak ai cia na deih penpen lau. Ka cinopna ka ngen bulpi a pen khedap bulh ding nangawn om om ta kei le zong leitung lamah hoih het lo ina Pasian a dinga a ding cinten cia ka na bulpi hi. Tua man tua pen tuni ina ei pawlpi a Pasian in a tucing dinga ang kepsak, ong siahsak man lungdam mahmah ina tun Reverend Ciang Dong maw tua pan lapsangsak lungdamna ai cin ni le. Amen. Tua khit tak ciangin ah in tuni pen pawlpi phuh, in pawlpi thu mah bang pawlpi vai dan to in mi khempeuh bel ong pia nuam e. A yang to, Topan ong lawnte bek kei a pen pai kei te maw. Kiziamna cinopna khasia thei tuan lo e maw. Tua dan ahi cianga in pawlpi vai ahi cianga mimal vai lo kan ci cia ka ngen nopna e maw. In tua khit tak ciangin ah Upa Puk, Zia Kam Ngai Up, amah nong pai to dia Pu Kam. Ya, ka ci ciang a hamsat le, ya, in Pu Kam nong pe nuam bang hang ci hi, in Pu Kam pen Zion pawlpi ah, in Tuimang Zion pawlpi ah upa kum 20 val sem in ah a pilna a neihsa khempeuh sit het lo in ah kum 20 sung aman upa sep tungah pen pawlpi inn guk kibang pha dingin ah a yang amah upa sep tak cia inn 80 val na si. Zomi sungah upa tua dan ah upa lawhcing mahmah kei theih ah ka theihte lakah pen amah ka zahtak mahmah khat hi in ah bang hang ken ama i nuntakna ka theih ah, pawlpi khat hi mah bangin ah ama i pawlpi kepsiam dan pen Pawlpi sungah in mihing lam pan pawlpi a dingah kimanna a nei vet lo, uangui pek khat zong a nei vet lo pawlpi huhhuh dingte nangawn pen mundang a tai ding le pen a khitui luang lianga pen a tai loh nang kuat zong tua dan khat a idea nei mahmah khat hi in ah, tua mah bangin ah Topa in upa sep sungin lawhcinna tamtak pia in, tua hanga tu laitak khawngah ama tate khawng khawngah nuam taka om i cih pen thupha pia mawk pai hi lo hi. In tua hanga in Tuimang Zion pawlpi a dinga kei bangin a kha lama pa, kei bang hi lungdam thu ka chan tung banga hong kihawlkhiat le lo ka ute in hong hawlkhiat sawm e. Kei lo naupang no cik kai cianga bang bai zong na hi upna um nei le inn pan paikhia in hong ci, hong cih tak ciangin ah, upa pan bang ci hiam cih leh ka paw pat patau ken, note hong deih kei le ko nang om in, no sang ko an hau zaw hong ci ziau e. Amah ei naupang i cianga i an nan di kilungkham hi tai cia maw. No sang ken an hau zaw hong ci in pen bel ka lai sai. Nong hawlkhia zong kei an tam zong ana pai ding ci lungsim hong om pa e. Tua zah khuapa pawlpite it hi. Tua pen kha lam pana ka pa hi na maw. Tua cianga taksa lam panna pen kei dia ka gen mah banga in Pasian deih loh, Pasian mi ahi lote nangawn i ngamtat loh nangawn a kei a ngamtang, ngamtatna tam mahmah e. Tulaitaka pen khatvei bang leitung lam pan na lan uai ten hawl a khai ngawp dinga hong thah ding dimun om laitak banga hong honkhia mah hi e. A yang tua pen Pasian thu hi lo ei aw. Ka cih nuam dan pawlpi up in Pasian nasepna i cih khawng, pawlpi kemna i cih khawng, biakinn sung bek ahi lo na dan maw. Tua nangawn a hong kem ahih cianga tuni ciang dong pen min bang ba cih zong na ken in a kha lam taksa lam a bel pa ding mang ding nang hi ci ci in bangmah kei zong na ken i ci ta i te maw. Tua hanga tunia amah zong tuate lakah in ka pasakna pen tua hang hi. Na man sansak le maw. Lungdam e le. Lungdam e le. Topa minthanna tang ta hen. Topa in thupha pia in ah, ankuang pan a kihawlkhia hi ei amau pawl. Sanglei khente pawl zah Kimpa mai mete. Tangval no teng kihawlkhia in, na nu le na pa hong deih kei le, tua kum Pasian thupha hong pia in an bung tul nin, ko am lai teng ne ding hong pai hun ken ci ziau ve maw. Tua zah dong a Pasian thupha hong pia in ah, Sia Michael in ah, Pu Siang Bawl tung bang pen, zin khempeuh kan vuang tungin bung tul nei in ah, meh ding khat zong om lo e. Zawng tangah, ci tangah, cia tua bu pokpok sak, tua zong a sungah nam lai ding cia ta zong a, tua dan hi in ah. Pasian thupha hong pia in ah, tua lai-a, Khalivai-a kihel teng ngah, tun Pasian thupha hong pia in ah, tu ciangciang, a mi 300 400 bang Topa in hong pia, amen, Topa in minthanna tang ta hen. Amau nupa zong kha lam ah zong piting sa ing, taksa zong piting sa ing, Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua khit tak ciangin ah, a diakdiakin ah, 88 kum cih khawng ei Khamtung ah pawlpi din tak ciangin ah, in pilna nakpitakin kitangsam mahmah in ah, ei pawlpi sung bang diakdiak ah. Tua kawmkal lakah tuni in ah ko hih lai-ah in pawlpi pawi thupi ni a ko an vak ni in ah, ziah Ngingno zong kihel thei in ah, amah pen theihsa mah bangin ah, Kawlngam pek pan a sangkah maw. In Kawlngam pan a US a sangkah nanga pen zang ko kum bangzah hiam khat bel om ding a ve maw. Ka gen nopna bulpi ei lai-a omte in ahi ziau tak i bat hanga pen hih lai-a sangkah theih nang a baih vet lo kawmkal lakah amah tunin ko pawi, lungdam, ko pawi lak, ko i thu mite an vak ni in ah amah zong kihel thei man ma tung lungdam in ah bang tua zong pen amah hong kihel thei sese ko a dinga zong dang bang khat le thupha khat in Kawlngam pekpek pana sangkah khat hong kihel theihna pen lungdam amah zong sangkah mah bangin ah la ip neu cik khat ka pia nuam vua. Amah zong paito le maw. In hih zah pilna thupi sa, haksatna tam tak om in ah gamdang pekpek pana hong pai valval cih bel. In pen tate sungah hih banga khangnote lungtang ah pen Kha Siangtho in hih dana pilna deihna lungtang nakpi taka Topa Kha Siangtho ngomsakna hong deih mahmah ka hih manin ah tua amah tua ka lungdamna amah zong la ip khat a pia hi nung e le. In lungdam la ip tawh kisai tua teng ei a dang teng in bel a kibang in ah an deih takin nen in maw. In an zong pen lim maw lim lo ding cih pen ko zong thei tuan lo ve. I cia, a ki-order i cia maw. Ki-order i cia a lim mahmah ding ta na hoih te pen pen a ki-order hi in tua pen ka deihna bang hiam cih leh in i pawlpi din ne mah bangin ah i vekpi a biakpi a kim thei ding cih deihna tawh ei sungah a nasem cih bang om tuan lo dingin ah i vekpi in kim thei leng cih ken deih khatna. Tua khit tak ciangin amah in Pasian pawlpi a phuh ni-a a thum mite sung peuhmah pen mawh kimai, mawh maina cih loh, kimawhsakna cih peuhmah om thei lo ei ciangin an lun khat nei le zong, an huante ci, an huante ci leng ei pawl hi lo lel ei ciang maw. Phamawh le, ei pawl khat le khat, thum mi khat le kimawhsak thei lo ding zong deih pian veve maw. Tua hi kei na ei le in huan leng, an huan koi a, ya, Pa Deih Sang te pawl, ai, ya, pa te pawl maw le, ci hong om thei, ai kei le, hi, an neu ci khat na khat le, hi pawl le te koi ci le ci hong om thei cia, kimawhsakna om lo thei thei ding, kuat zong deih e maw, tua tuni a pen, i cia ka lakna pen, khatna i vekpi biakpi na kim ding, nihna, a hoih kei khak zenzen le zong, a yang hoih in di bel a menang maw. Hoih kei khak zenzen le zong, ei teng kimawhsakna om vet lo ding cih tawh. Tua hangah hi hing cin in tua ahih manin ah denga i gen mah bangin ah tuni a pawi pen pawlpi pawi hi a, pawlpi in ko innkuan te thupha dawhna hang dinga lampi khat hong honsakna nakpi takin ah pawlpi thu um mi khempeuh tung le, dek a gen mah bangin ah meltheih bangbang pawi hong sim ka cihte, samang pai ka pi ka pute zongin ah, u le naute zongin ah, tu le tate zongin ah, Pasian thupha tampi tak piaksak ta hen, ka lungdam.